Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон бӕрӕг кӕнынц Уӕрӕсейы таможнийы кусджытӕ. Нырма йӕ хӕрзӕрӕджы бӕрӕг кӕнын райдыдтой 1995 азӕй фӕстӕмӕ. Дыууын фӕндзӕм октябрь дзӕгъӕлы нӕ равзӕрстой, ацы бон 1651 азы снысан кодтой иумӕйаг базарадон фӕтк Мӕскуыйы ӕмӕ Уӕрӕсейы горӕтты таможнийы ивартӕ исын. Абон таможнийы кусджытӕ ӕххӕст кӕнынц ахсджиаг ӕмӕ бӕрнон хӕстӕ. Уыимӕ ма ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕн нӕ, нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар уымӕн ӕвдисӕн. Лаура Шириева радхӕссын райдайы райсомы фараст сахатыл. Дыууын цыппар сахаты хъахъхъӕны дыууӕ паддзахады хсӕн арӕнтӕ. Йӕ сӕйраг хӕс – Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны таможнӕйы сӕрты ӕнӕзакъон товаримӕ мачи рахиза. Уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы кусы чызг фондз азы. Конкурсон ӕвзӕрстыты фӕстӕ ахсы таможнӕйы цӕстдарды хайады сӕйраг инспекторы бынат. Йӕ куысты сӕйраг хӕс – рады чи лӕууы, уыцы уӕзласӕн хӕдтулгӕты шофырты гӕххӕттытӕ фенын, уый фӕстӕ та сбӕрӕг кӕнын, цавӕр товар ласынц, уый. Цӕстдарды хуызтӕ алыхуызон сты. Фрукты, овощи, которые у нас перемещаются. Цы дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ ласынц, уыдон хъуамӕ фитосанитарон цӕстдард ацӕуой. Товары иу хуызтӕ та санитарон карантин скӕнынц. Уыимӕ ма ветеринарон цӕстдард дӕр, ома арӕнты сӕрты цы товар ласынц, уымӕн равзарӕм цӕстдарды хуыз, Уый фӕстӕ та фӕархайӕм товартӕ таможнӕйы транзиты процедурӕ скӕнын. Арӕнты сӕрты рауадзыны размӕ товарыл сӕвӕрынц сӕрмагонд пломбӕ кӕй хонынц, уый. Алы пломбӕйӕн дӕр ис йӕхи сӕрмагонд номыр. Сӕвӕрынц ӕй, цӕмӕй йӕ уӕз ӕмӕ йӕ гуырахст ӕнӕвдӕлдӕй баззайгӕйӕ товар хъӕугӕ бынатмӕ афойнадыл фӕхӕццӕ уа. Ома, Дзӕуджыхъӕуӕй Гуырдзыстонмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ. Каждая грузовая машина, которая... Уадзӕн пункты алы уӕзласӕн хӕдтулгӕ дӕр ацӕуы сӕрмагонд процедурӕ, ома райсы ӕвдисӕндар ацы хӕдтулгӕйы пломбӕ ӕвӕрд кӕй ӕрцыд. Ӕвдисӕндар хӕдтулгӕтӕн бар дӕтты бӕстӕты хсӕн цӕуынмӕ, алы машинӕйӕн дӕр ӕй нӕ раттӕм, хъуамӕ йын уа сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Уындӕй фӕлмӕн ӕмӕ мидбылхудаг чызг у, фӕлӕ цы хъуыддаджы лӕуд у, уымӕ та кӕсы бӕстон ӕмӕ бӕрнон цӕстӕнгасӕй. Лаура Шириева куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм миниуджытӕ йӕм фӕзынд куысты мидӕг. Уымӕн ӕмӕ таможнӕйы инспектор уӕвын ӕнцон хъуыддаг нӕу, бӕрнон хӕс у, йӕ дӕсныйад домы хъӕддых ӕмӕ къӕрцхъус уӕвын. Своего рода мы становимся какими-то вот... Раст куы зӕгъон, уӕд нӕ психологтӕн дӕр рауайы, ома нӕ хъус фӕдарӕм адӕмы цӕстӕнгасмӕ, сӕ митӕм. Уыдон ын арӕх бирӕ хъуыддӕгты тыххӕй радзурынц. Нӕ бон бамбарын вӕййы, ацы адӕймаг цӕуыл катай кӕны, уый. Гӕды ныхӕстӕ дзуры ӕви нӕ, уымӕ гӕсгӕ адӕймагимӕ аныхас кӕнын нӕ куысты ахсджиагдӕр у. Ӕдӕппӕтӕй таможнӕйы службӕйы Лаура Шириева кусы аст азы. Скъола каст куы фӕцис, уӕд ахуыр кӕнынмӕ бацыд Уӕрӕсейы таможнӕйы академимӕ, Ростовы филиалмӕ. Уый фӕстӕ бахауд Цӕгат Ирыстоны таможнӕмӕ. Дыууӕ азы фӕстӕ та Уӕллаг Ларсмӕ. Лаура Шириева цы дӕсныйад равзӕрста, ууыл иу минут дӕр нӕ фӕсмон кӕны. Чызджы кӕдфӕндыдӕр фӕндыд йӕ бӕстӕйӕн ӕмӕ йӕ адӕмӕн пайдайаг уӕвын. Уазиты Зӕлинӕ, Джиголаты Каринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.